Ac mae'n rhaid I mi gyffesu fy mod i'n licio bwyd. Fy mod i'n licio coginio bwyd, ac dwi'n bita bwyd weithiau. A dwi'n hapus iawn bod gan Carsalem y lens panoramic pan dwi'n pregethu. Ond, ond rhywbeth fy mod i'n licio wneud yw coginio lot o fwyd ac I wahodd fy ffrindiau draw I fita bwyd. A fel arfer, mae gen I thema coginiol bob tro. Mae'r bwyd I gyd yn dod o Ethiopia, neu o Rwsia, neu o rhywle arall. A wel, y mwyafrif o amserau, mae'n rhywbeth exotic yno. Rhywbeth newydd i'r bobl sy'n dod. Dwi'n cofio un tro, dwi'n yn cofio hwn, ond roedd y hogia Jones atai Henros Garnedd. A roedd y grŵp mawr o bobl yno. A ro'n i'n paratoi bwyd o Sbaen a Portugal. A roedd un peth o Portugal, feijoada de polvo. Mae feijoada yn stew cawl, efo lot o ffa, a cig, a selsig, ond de polvo yn golygu efo octopus. A dwi'n cofio, ar ôl I ni fita, ro'n i'n siarad am beth oedd yn bob peth, achos mod I ddim yn dweud cyn iddyn nhw brofi. Dwi eisiau iddyn nhw brofi rhywbeth. A ro'n i'n siarad am y feijoada ac deud yn dda, a dwi'n meddwl roi Sean, neu Gwion, dwi ddim cofio, yn dweud beth sy'n yn y feijoada. Yn dweud, ffa, cig, selsig, octopus. A roedd i'n chwerthin, joc da. A roedden ni, go iawn, octopus! Mi nes I fita octopus! Wel A dwi'n hapus I ddeud bod y Cymru yn fwy dewr nac Americanwyr. Rhaid mi fod yn onest, pan da ni'n siarad am brofi pethau, am flasu pethau. Pan mae'r Americanwyr yn dod, maen nhw just, mae'n edrych ar beth a dweud, sy'n Americanaidd ar gyfer ychafu I gyfieithu. A mae'n dweud, dwi ddim yn licio hwn. Wyt ti wedi profi hwn? Ti wedi blasu hwn? Dwi'n medru edrych arno fo a gwybod mod I ddim yn licio. O mae'n rhaid I brofi, just tipyn bach. A maen nhw'n gwneud fel hyn. A dwi'n dweud, mae angen llond llwy o leiaf I brofi, I flasu. A mae'n dod allan efo rhywbeth fel hyn. A hanner llond llwy. Fel hyn. Na. Defnyddia fy llwy. Profwch. Sut mae'n bosib I wybod os ti'n licio neu beidio? Defnyddia fy llwy. Dyna ni. A dyma'r peth. Dydy Iesu ddim yn rhywbeth try before you buy. Neu rhywbeth ti'n medru defnyddio'r app am fis, am ddim, ac wedyn bydd rhaid I ti ddalu, ac ti'n medru cansol neu beidio. Pan mae'n dweud profwch, mae'n golygu profwch. Rhowch eich ymddiried ynddo fo. Mae'n bosib I ni bwyso arno fo. Mae'n bosib I ni ddibanu arno fo. Ac wrth gwrs, pan dwi'n siarad am wahoddiad fel hyn, mae'n rhaid I ni ofyn y cwestiwn, I beth da ni'n cael ein gwahoddiad? Dwi'n dod o draddodiad y bydyddwyr. A dwi'n falch am hynny, ond dwi'n gweithio efo lot o enwadau yng Nghymru ac yn bellach, efo ffrindiau Pentecostal, efo ffrindiau Presbyteraidd ac yn ymlaen. Ond dwi'n dod o draddodiad y bydyddwyr.
Ond dwi ddim yn estyn gwahoddiad y bore yma i chi ymuno ar bydyddwyr. Dwi'n aelod yn y capel yma. A dwi'n hoffi bod aelod yma. Dwi wedi cael bendith i fod yn aelod yma. A dwi wedi cael rhyw fath o gysylltiad efo Caersalem ers i mi ddod yma yn 1996. Mis Gorffennaf eleni. A mae'n lawr y bethau sy'n digwydd yma sy'n dda iawn. Ond dwi ddim yn estyn gwahoddiad i chi ymuno â Caersalem. Da ni'n siarad am wahoddiad at berson, sef yr arglwydd Iesu Grist. Yr arglwydd Iesu Grist.